Babu, third di, baba. Gari bolgnian mandede gapa. Dolong namjani gimin chinga da·o gadogija ja·ako ainga ia subway gita. Ia, niatebo biaprangan. Nikon misil misilrang dakangpila mo biaprangan. Rama namja, dakpile rama namja. Unio natnan. Misil misil. Da·o rama tarigipa gital iani boni bi·angjok. Baghmaraoni 60 kilometer donga ianona. Oh. Rama block rarasa, mejalo bilongen mikka balo rakanigimin ramarang gimikan bol bi·a rarasa. Ia Balpakram IBO-ni re·baenga. Da ramao tongsao bol bi·dapa maina ka·al·walo namen mikka wajok, namen balwa rakjok inimin bolrang bi·aha, ramarang namjajok, dolongrang ong·onise re·batokengjok, subway-rangan simat roeming be·wakangaha. Ile ramarangan. Oe mo. Ga·sujok. Chi ga·sijoke. Da·o chinga Bangladesh border gita re·angenga. Bilongen biaprang an·senga aro ga·sua, niatebo ripengrang. This is Bangladesh gate. Agat atbaro. Sagalan sagal. Mitingo an·sengna dakpile chance nia. Chance nia, oh. Ramani namgijara a·gilsak maiko agangen. Lengan ong·aengjok, rama namjani gimin nokchi ipilnade sikengjokchim, deba mairaken. Miksongaona sok. Ranikong Bridge, iako ninan chinga da·o re·baa, ia biapona sokbajok. Ia. Bilongen sila, dolongde S dakeming taria. Biapde South West Khasi Hills. Mande bang·a ia, chingni apsan re·bagiparang. Gari bolgni, pickup bolgni chinga re·baa ia dolongko nina gita. Gari ge·sade sokbakujamo. An·sengama? An·senga. An·sengamo? Balwarang nanga, an·senga. Ramade silbeaha dibani. Paksachiba a·bri, paksachiba a·bri. Biaprang. Parang dake·enga, bilongen. Sakgimik Ranikong Bridge. Bilongen biaprang an·senga. An·senga. Ranikor dolong. Gonga gongja an·senga gita nikaia, na·songni an·senga, na·takade. An·sengtokengama. Kena, anga dongkoba kal kasan ba? Ha? Last-o Last-o dongakonba angni ka·gipaba. Ra·gen angaba last-o ka·gipakode. Salmikmiken ia. Mesokataengjok. An·sengja. Gari pekengjokna, an·sengjaengjokna. Maiko agangen. Dolongko nimanimona chinga da·ode, je biaponi chinga re·baachim, ua biapona re·angpilna gita ong·engjok. Ranikong bajaro chinga mi okkriana, mi cha·gipa cha·jok, cha ringgipa ringjok, da·ode cha·man·jok, ringman·jok. Ranikong biaponiba chinga re·angpilna am·engjok, ian Ranikong bajar. Ranikol Bridge-ni vlog-de ianon matchotjok, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, nisoenggipa sakantikon mitela.